Maksud lu? Ini jawara apa upil? Eh, lu lawan. Upil nyangkut lu. Jalan-jalan ke rawa-rawa, pulang ngeliat celincing. Ini jawara atau cacing? Wah, cacing kali. Terus.